middle and at the rear of the cabin. All exits are also shown on the safety card. The nearest exit may be behind you. হ্যালো ইন্টারনেট, কেমন আছেন সবাই? আজকে হাজির হলাম নতুন একটি ভিডিও নিয়ে আপনাদের মাঝে। আর আমি আছি এখন রিপাবলিক অফ আয়ারল্যান্ডের রাজধানী ডাবলিন এয়ারপোর্টে। তো স্বাগতম আপনাদেরকে ডাবলিনে, স্বাগতম আপনাদেরকে আয়ারল্যান্ডে, রিপাবলিক অফ আয়ারল্যান্ডে। আমিও দেখবো, আপনাদেরকে দেখাবো, সবাই সাথে থাকবেন। ডাবলিন এয়ারপোর্টটা আমার কাছে ইউরোপের অন্যান্য এয়ারপোর্টের মতোই লাগলো এবং তেমন কোনো পার্থক্য নেই, যেমনটা ইউকের এয়ারপোর্টগুলো ঠিক অমনই। আর এমনিতে স্ট্যান্ডার্ড, পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন, বিশাল বড় এবং সব কিছুই গুছানো, সব দিক থেকেই ডেভেলপ। তো সকালে এসে নেমেছি, সাংঘাতিক ক্ষুধা পেয়েছে, কিছু খাবো চিন্তা করলাম। তো আমার পিছনে যে একটা খাবারের দোকান রয়েছে, আমি সেখানে সকালের নাস্তা সেরে নেব, সাথে থাকুন। আজকে প্রথম দিনটা মনে হয় আমার ভাগ্য ভালো যাবে না, কারণ আমি ভিতর থেকে দেখতেছি আকাশ অনেক মেঘলা। দেখা যাক কি হয়। আর নাস্তা বলতে এই ছিল, একটা ব্যানানা নিলাম, কফি আমেরিকানো নিলাম এবং সাথে একটা পাওয়া শোকোলা নিলাম। ডাবলিন এয়ারপোর্ট থেকে বের হয়ে এই বাস স্ট্যান্ডে আসলে ডাবলিন সিটিতে যাওয়ার সস্তায় বাস পাওয়া যায় এখানে। এয়ারপোর্ট থেকে বের হলে অবশ্য কোচ সার্ভিসও আছে, বাট ওগুলি অনেক এক্সপেন্সিভ। সো একটু বুদ্ধি করে যদি এই পাশটায় আসা যায়, তাহলে এখান থেকে চিপ ফেয়ারে বাসে যাওয়া যায় ডাবলিন সেন্টারে, সিটি সেন্টারে। তো আমি এখান থেকে 16 নম্বর বাস ধরবো, ওই বাস দিয়েই আমি ডাবলিন সেন্টারে যাব। সামনে দেখা যাচ্ছে 16 নম্বর বাস, যা ডাবলিন শহরের দিকে যাচ্ছে, সিটির দিকে যাচ্ছে এয়ারপোর্ট থেকে। এটাতে করেই আমিও যাচ্ছি। আমি যে 16 নম্বর বাসটা উঠলাম, ওটা দোতলা বাস এবং দেখতে অনেকটা লন্ডনের দোতলা বাসের মধ্যেই ওইরকমই। তো কথা হলো, আমি এইখান থেকে যদি এক্সপ্রেস কোচ নিয়ে যেতাম তাহলে ভাড়া অনেক বেশি পড়তো। তো তা না করে আমি এই লোকাল বাস নিলাম, এই জন্য এই যে এটা সস্তা। তো আমি এই যে দেখা যাচ্ছে €2.60 দিয়ে এই টিকিটটা নিলাম। তো আমার কাছে যেহেতু নোট ছিল এবং ভাগ্যক্রমে আমার কাছে কিছু খুচরা পয়সা ছিল, কিছু খুচরা পয়সা বলতে €3 ছিল খুচরা। তো আমি €3 দিয়ে এই টিকিটটা নিলাম। আর আপনারা যারা আসবেন অবশ্যই সাথে ভাঙতি ইউরোগুলো নিয়ে আসবেন। ভাঙতি ইউরো বলতে কয়েনগুলো নিয়ে আসবেন। তো তাহলে আমি যেমন এখন 40 সেন্ট লস করলাম, এটা আপনারা করবেন না। তো এই হলো অবস্থা। আমি ছুটে চলছি বাসে করে ডাবলিন সিটির দিকে। এই হলো বাইরের দৃশ্য, এয়ারপোর্টের বাইরে। বাস থেকে নেমে গেলাম। আমার হোস্টেল এখানেই আশেপাশে কোথাও আছে। তো গুগল ম্যাপ দেখাচ্ছে প্রায় 5-6 মিনিট হাঁটতে হবে। তো আমি গুগল ম্যাপ দেখে আমার হোস্টেলের দিকেই যাব। তো আমার হোস্টেলে অ্যাকচুয়ালি চেক ইন করার সময় দুপুর 3টার পরে, আর আমি চলে এসেছি অনেক সকালবেলা। যে দেখেন ডাবলিনের রাস্তাঘাট, উন্নত দেশ, পৃথিবীর সর্বোচ্চ জিডিপির একটি। এটা হলো পৃথিবীর দ্বিতীয় সর্বোচ্চ জিডিপির দেশ, অর্থাৎ উন্নত দেশ। প্রথম দিনে আমার ডাবলিনের অভিজ্ঞতা হলো
মেঘলা আকাশ, টিপ টিপ বৃষ্টি পড়ছে। আর বৃষ্টি আমাকে স্বাগত জানালো ডাবলিনে, তো খারাপ না, বেশ ভালোই। তো আবহাওয়ার এই ব্যাপারগুলো তো প্রাকৃতিক, প্রকৃতির এই নিয়ম মেনেই চলতে হবে, প্রকৃতির এই নিয়মেই পথ চলা। ডাবলিনের রাস্তাঘাট, ডাবলিনের, এটা অবশ্য পুরাতন ডাবলিনের শহর। আমি আসি একদমই সেন্টারের কাছাকাছি। বন্ধুরা, খুঁজতে খুঁজতে আমি অবশ্য পেয়ে গেলাম আমার হোস্টেল। এই যে দেখা যাচ্ছে লিভ ইন হোস্টেল মঞ্জয়, এটাতেই আমি উঠব। হোস্টেল তো পেলাম, কিন্তু হোস্টেলে চেক ইন করতে পারলাম না। আর কারণ হলো চেক ইনের সময় হলো 3টার পরে। তো আমি কিছুক্ষণ ওখানে লবিতে বসে বেরিয়ে গেলাম। এখন যাচ্ছি কিছু খাবার খেতে, দুপুরে লাঞ্চ সারতে। লাঞ্চ সেরে আবার চলে আসবো হোস্টেলে। তো ভালোই লাগলো হোস্টেলের লবিটা। ওকে বন্ধুরা, আমি হোস্টেল থেকে বের হয়ে খাবার দোকান খুঁজছিলাম, তো পাশেই আমাদের পাকিস্তানের এক ভাইয়ের দোকান পেলাম। ওই যে ভাইয়া, भैया आप आपका नाम बताइए। मेरा नाम एहसान, जी मैं पाकिस्तान से हूँ। जी, पाकिस्तान कहाँ से हो आप? पाकिस्तान में लाहौर से। লাহোর সে। তো আমার ভাইয়া এহসান ভাইয়া পাকিস্তানের লাহোর থেকে এখানে এসছেন প্রায় 25 বছর আগে, এবং উনি এখানে 12 বছর যাবত এই দোকানটি চালাচ্ছেন। মাশাল্লাহ, দোকানটা অনেকই সুন্দর লাগতেছে আমার কাছে। এবং যেটা আমি দেখলাম যে এখানে ইউকের তুলনায় জিনিসপত্রের দাম মোটামুটি সস্তাই আছে। তো এহসান ভাইয়ের জন্য শুভকামনা রইল। এহসান ভাই ভালো থাকবেন এবং উনি ওনার ব্যবসা ভালোভাবে পরিচালনা করবেন। আপনারা যারা ইউরোপিয়ান পাসপোর্ট হোল্ডার, যেমন পর্তুগাল, স্পেন, ইটালি বা ইউরোপের অন্যান্য দেশের পাসপোর্ট হোল্ডার, তারা অনেকেই এদেশে আসতে চান আমি জানি। তো তাদের উদ্দেশ্যে আমি কিছু কথা বলবো, যে যারাই এখানে আসতে চান তারা এই দেশের আয়ের কথা চিন্তা না করে, এই দেশের জিডিপির কথা চিন্তা না করে, আপনারা এখানকার সুযোগ সুবিধাগুলো কি কি আছে সেগুলো জেনে আসবেন। তো এখানে আমি মোটামুটি ঘুরে দেখলাম, যেটা দেখলাম যে বাড়ি পাওয়াটা অনেক কঠিন, অর্থাৎ বাড়ি ভাড়া পাওয়াটা অনেক কঠিন, কিন্তু বাড়ি কেনা অনেক সহজ। আপনি প্রতিটা রাস্তাতেই, প্রতিটা জায়গাতেই দেখবেন ফর সেল লেখা, কিন্তু টু লেট বা ফর রেন্ট লেখা খুবই কম দেখা যায়। তো এটা একটা সমস্যা। আর একটা সমস্যা হলো ভালো স্কিল না হলে কাজ পাওয়া যায় না। যারা ভালো স্কিল ওয়ার্কার আছেন তারা আসতে পারেন, তাদের জন্য গুড অপরচুনিটি। আর যাদের ভালো স্কিল নেই, অর্থাৎ কোনো কাজে আপনার দক্ষ না, তাদের আশাটা চিন্তা ভাবনা করতে হবে, বুঝতে হবে। বাকি এখানকার সোশ্যাল সিকিউরিটির অবস্থা, অর্থাৎ বেনিফিট কিভাবে পায় মানুষ, এগুলো আমি খুব ভালো জানি না। তো ওগুলো আপনারা জেনে আসবেন। কিন্তু দেশ হিসাবে চমৎকার দেশ, শান্তিপ্রিয় দেশ, কোনো সমস্যা নেই, আসতেই পারেন আপনারা। তবে এটা বলবো যে পর্তুগাল বা স্পেনের থেকে এখানকার অবস্থা অনেকই ভালো। তো আপনাদের জন্য শুভকামনা রইল। বন্ধুরা, রাস্তায় রেস্টুরেন্ট খুঁজতে হাঁটতে হাঁটতে মাহবুব ভাইয়ের সাথে পরিচয় হলো। উনি আজকে 20 দিন যাবৎ ইটালি থেকে এই দেশে এসছেন, এবং ওনার মুখেই শুনবো উনি এখন কি করতেছেন আর কি অবস্থা এই দেশের। তো মাহবুব ভাই, বলেন আপনি। আসসালামু আলাইকুম। আসলে আমি আসছি 20 দিন হয়েছে ইটালি থেকে আয়ারল্যান্ডে। তো আমি যার বাসায় আসছি পাকিস্তানি এক বড় ভাই, তো ওর রেস্টুরেন্টে আমি জব করতেছি। ওই রেস্টুরেন্টের নাম হলো কিং বিরিয়ানি হাউস। তো আসলে এখানে যে বাসা পাওয়াটাই টাফ, কিন্তু আসলে এই দেশের পরিবেশ এবং সব কিছু অনেক সুন্দর, এবং
সবাই অনেক আন্তরিক। আচ্ছা মাহবুব ভাই, আপনি আমাকে কি একটু এটা জানাবেন, ইনফরমেশনটা দিবেন এখানে যে কাজ করলে কীরকম আয় করা যায় আর কি? আসলে সেটা বলা মুশকিল, কারণ হয়েছে ফ্যামিলি না থাকলে এখানে, কারণ এখানে সাপ্তাহিক বেতন তো, হয়তো কেউ 400 টাকা দেয়, কেউ 500 টাকা দেয়, কেউ 600 টাকা দেয়, ডিপেন্ড করে আর কি সাপ্তাহিক যে পেমেন্টটা। আসলে ফ্যামিলি আসলে, নিজের বাসা থাকলে অন্যরকম একটা ফেসিলিটি আছে। আসলে ওইটার দিকে না যাই, কারণ এখনও ফ্যামিলি আসে নাই, আসলে হয়তো বাকিটা বলতে পারবো ইনশাল্লাহ। তো ভাইয়া আপনাকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, এবং আপনার আমি অবশ্যই সব দিক থেকে আপনার সাফল্য কামনা করি। ভালো থাকবেন, আর প্রবাস জীবন যেন ভালো কাটে, এদেশে ভালোভাবে যেন স্থায়ী হতে পারেন, সেটেল করতে পারেন। তো ওই দোয়াই রইল, ভালো থাকবেন ভাইয়া। আয়ারল্যান্ডে আমি যতটুকু দেখলাম বা বুঝলাম বা জানলাম, তো এখানে বাসা ভাড়া খুবই হাই এবং বাসা পাওয়াই যায় না। যেটা আমি জানলাম যে সেন্টারে, ডাবলিন সেন্টারে 3 বেডরুম একটা বাসা নিতে গেলে প্রায় 4000 ইউরোর বেশি ভাড়া গুনতে হয়। আর একটু সিটির বাইরে গেলেও মোটামুটি 2500 থেকে 3000 ইউরো লাগে একটা বাসা, 3 বেডরুমের একটা বাসা নেওয়ার জন্য। কিন্তু কাজের ব্যাপারে খোঁজ নিলাম, প্রচুর কাজ আছে, কাজ পাওয়া যাচ্ছে, এবং একজন মানুষ যদি সে দক্ষ হয় তাহলে সপ্তাহে 1200 ইউরো পর্যন্ত ইনকাম করতে পারে। আর যদি অদক্ষ শ্রমিক হয় তাহলে তারা এই তো 400, 500, 600 যে যেরকম পারে তাদেরকে খাটায়। তো আপনারা যারা আসবেন আয়ারল্যান্ডে ইউরোপ থেকে, তারা অবশ্যই দক্ষ হিসাবেই আসবেন, এবং জেনে রাখবেন যে বাসা ভাড়া পাওয়াটাই অনেক কঠিন। না, যেমন পেটেও ক্ষুধা ছিল এবং খাবারও মজার ছিল, তাই চেটেপুটেই খেয়েছি, অর্থাৎ ভালোভাবেই খেয়েছি। বন্ধুরা, ডাবলিনের রাস্তায় অনেকক্ষণ ঘোরাঘুরি করার পরে ক্ষুধা পেল, তো খাবার জন্য একটি রেস্টুরেন্টে আসলাম, অবশ্যই হালাল খাবার। তো এখানে এসে যে খাবার অর্ডার করলাম, এটা হলো চিকেন গ্রিল, সাথে সিজার সালাদ এবং একটা বড় নান, সাথে কোকা-কোলা। তো টোটাল এই খাবার অর্ডার করতে আমাকে 24 ইউরো দিতে হয়েছে। তো খাওয়ার পরে আপনাদেরকে জানাবো খাবারটা কেমন ছিল। আয়ারল্যান্ডের বাসাগুলো প্রায় দেখতে অনেকটা লন্ডনের বাসাগুলোর মতোই, ওই রকমই ডিজাইন, ওই রকমই সিস্টেম, এবং সেই রকম পুরানো বাড়িগুলো। আর প্রতিটা রোডেই এরকম ফর সেল পাওয়া যাচ্ছে, প্রপার্টি ফর সেল। আশ্চর্য ব্যাপার হলো যে আমি খোঁজ নিয়ে দেখলাম কোথাও বাসা ভাড়া পাওয়া যায় না, বাসা ভাড়া পাওয়াটা অনেক টাফ। সো হোস্টেলে গিয়ে 2 ঘন্টার মতো রেস্ট করলাম, একটু ঘুমিয়ে উঠলাম। সকালে যেহেতু ঘুমাতে পারিনি, কালকে অনেক রাতে বের হয়েছি বাসার থেকে, তো এখন উঠে পাশে একটি কফি বারে আসলাম, কফি নিলাম রাতে, তো কফি পান করব, তারপরে একটু এলাকাতে ঘুরবো। গুড মর্নিং। কালকে শেষ বিকেলে আপনারা দেখছিলেন আমি একটা রেস্টুরেন্টের বাইরে বসে কফি নিচ্ছিলাম এবং কফি পান করছিলাম। তো তার কিছুক্ষণ পরেই মুষলধারে বৃষ্টি শুরু হয়, আর বৃষ্টির কারণে আমি আর কোনো ধরনের ভিডিও করতে পারি নাই, কোনো শ্যুট করতে পারি নাই। আমি কোনোভাবে রাতের বেলা আমার হোস্টেলে চলে আসছিলাম ভিজতে ভিজতে। তো এখন পরদিন সকাল, আর আমি অলরেডি আমার হোস্টেলকে বাই বাই জানাচ্ছি। বাই বাই হোস্টেল, সি ইউ অ্যাগেইন। যদি কখনো ডাবলিনে আসি তো ভালোই ছিল ওই জায়গাটা, আর পরিবেশটা খুবই চমৎকার ছিল, নিরিবিলি, একদমই সাইলেন্ট, কেউ কাউকে ডিস্টার্ব করতেছিল না, যে যার মতো ঘুমাচ্ছিল। যেহেতু ওই প্রাইভেসির কারণে
হোস্টেলের ভিতরের কোনো চিত্র আমি ধারণ করিনি, কোনো ধরনের ফটো তুলিনি বা কোনো ছবিও তুলিনি বা কোনো ভিডিও করিনি। তো এখন সকালবেলা বেরোচ্ছি, আগে কোথাও গিয়ে নাস্তা সারবো, ব্রেকফাস্ট করে পরে দেখবো কোথায় কোথায় যাওয়া যায়। আমাদের বাংলাদেশ থেকে প্রচুর পরিমাণে প্রবাসীরা পৃথিবীর বিভিন্ন দেশে আসেন এবং তারা দেশ গড়ার জন্য প্রচুর পরিমাণে রেমিটেন্স দেশে পাঠান। দেশ গড়ার জন্য ঠিক না, অবশ্য তারা প্রত্যক্ষভাবে নিজের পরিবার পরিজনের সচ্ছলতার জন্য, নিজের সচ্ছলতার জন্য প্রবাস জীবন থেকে কষ্টার্জিত সম্পদ, টাকা পয়সা দেশে পাঠান এবং অনেকেই তার জমি জমা বিক্রি করে, আত্মীয় স্বজনের কাছ থেকে টাকা ধার করে, যেভাবেই হোক প্রবাস জীবনে আসেন। সবাই না, বেশিরভাগ মানুষের কথাই বলছি, কারণ সচ্ছল পরিবারের সন্তানরা তো আসলে প্রবাস জীবনে আসেন না। তো মোটামুটি নিম্ন মধ্যবিত্ত পরিবারের মানুষই আসলে প্রবাসে আসেন। তো তাদের উদ্দেশ্যে কিছু কথা, সেটা হলো আপনারা স্টুডেন্ট ভিসায় আসেন অথবা কাজ নিয়ে আসেন, যেভাবে আসেন বৈধভাবে আসবেন, অবৈধভাবে কোনো দেশে পাড়ি দিবেন না। অবৈধভাবে পাড়ি দিলে অনেক কষ্ট করতে হয়, অনেক ধরনের সমস্যার সম্মুখীন হতে হয় এবং যারাই প্রবাসে আসবেন তারা অবশ্যই কোনো না কোনো কাজ শিখে আসবেন। সবচেয়ে ভালো হয় যদি আপনারা কোনো পলিটেকনিকে পড়াশোনা করে, কোনো কারিগরি বিদ্যা অর্জন করে, অর্থাৎ কোনো টেকনিক্যাল অ্যাচিভ করে তারপরে আসবেন। তাতে আপনার জীবন চলার পথ সহজ হবে। বিদেশে যে জন্য আসা বা প্রবাস জীবন যে জন্য নেওয়া, সেটা সার্থক হবে এবং আপনার সাফল্য আসবেই। আয়ারল্যান্ডের প্রধান ভাষা দুটো, একটি হলো আইরিশ এবং আরেকটি ইংরেজি। তো আইরিশটা সাধারণত নিজেদের মধ্যে আইরিশ ভাষাতেই কথা বলে, আর অন্যদের সাথে অর্থাৎ নন আইরিশদের সাথে তারা ইংরেজিতে কথা বলে এবং ইংরেজি এখানকার বহুল প্রচলিত ভাষার একটি। তো আয়ারল্যান্ডে আসলে আপনাকে ভাষাগত সমস্যার সম্মুখীন হতে হবে না, যেমনটা ইউরোপের অন্য দেশে গেলে হয়। তো ইউরোপের অন্য দেশে যেমন ফ্রান্স, জার্মানি, সুইডেন, ডেনমার্ক, অস্ট্রিয়া বা ইটালি, স্পেন, যে দেশেই আপনি যাবেন আপনাকে সেখানকার ভাষা শিখতে হবে সেখানে থাকতে হলে। যদিও ট্যুরিজমের ক্ষেত্রে একটু ভিন্ন, কারণ ট্যুরিস্টরা তো সাধারণত সাধারণ পাবলিকের সাথে মিশে না, তারা ট্যুরিস্ট পয়েন্টগুলোতেই যায়। তো সেখানে অবশ্য সমস্যা হয় না, সেখানে ইংরাজিতে কথা বললেই চলে। এটা হলো ডাবলিনের সেন্টারের কাছেরই একটা স্ট্রিটের চিত্র। আয়ারল্যান্ড যেহেতু একটি খ্রিস্টান ধর্মপ্রধান দেশ, তো এখানে আপনি প্রচুর চার্চ বা গির্জা দেখতে পাবেন। সেরকম একটি চার্চ এখানে, একটা গির্জা এখানে, যেটা অনেক পুরাতন। এটার নির্মাণ শৈলীটা দেখলেই বোঝা যাচ্ছে অনেক পুরাতন, বেশ চমৎকার। The Gate Theatre of Ireland, Dublin. সেই বিখ্যাত দি গেট থিয়েটার আয়ারল্যান্ডে। আয়ারল্যান্ড দেশটা যেমন সুন্দর তেমনি এক্সপেন্সিভ। জীবনযাত্রার মান যত উন্নত তত খরচ।
এটাই তো স্বাভাবিক হওয়ার কথা। তো ডাবলিনের পাবলিক ট্রান্সপোর্ট, ট্রাম যাচ্ছে, আর প্রচুর পরিমাণে দ্বিতল বাস, দোতলা বাস, এখানে ডাবল ডেকার বাস চলাচল করতে দেখা যায়। ডাবল ডেকার বাসগুলো যেমন ইংল্যান্ডে যেমন লাল রঙের হয়, এখানে দেখলাম বেশিরভাগই সবুজ রঙেরও আছে বা একটু হলুদ রঙেরও আছে বা অন্যান্য রঙেরও আছে। সবুজ এবং হলুদই বেশিরভাগ চোখে পড়েছে। পৃথিবীর নানা দেশের নানা শহরের, বিশেষ করে রাজধানী শহরগুলোর এক একটা মনুমেন্ট দ্বারা ওই শহরের পরিচয় পাওয়া যায় বা পরিচয় বহন করে। এমনি যেমন প্যারিসের আইফেল টাওয়ার বা নিউ ইয়র্কের স্ট্যাচু অফ লিবার্টি এবং নানান দেশের নানা ধরনের স্থাপনা। তো আয়ারল্যান্ডের ডাবলিনের যে মনুমেন্ট, আয়ারল্যান্ডের ডাবলিনের একটা আলাদা পরিচয় বহন করে, সেটা হলো এইটা, আকাশ ছোঁয়া এই টাওয়ারটি। এটা উপরের ভাগটা একদম চিকন পাতলা হয়, আর নিচের ভাগটা একটু মোটা, যেমন আসলে অ্যান্টিনার মতো টাওয়ার। প্রচুর দর্শক হয় এখানে। বন্ধুরা, ডাবলিনের এই স্টিল টাওয়ারটির উচ্চতা 120 মিটার্স বা 390 ফিট। সো 390 ফিট is too long. Thank you. একদম কাছ থেকে স্টিল টাওয়ারটি স্পর্শ করে দেখলাম। এইখান থেকে যদি আমি ছবিটা নিই তাহলে কেমন দেখাবো? ও মাই গড, একদমই মনে হচ্ছে যে আকাশ চিরে বেরিয়ে গিয়েছে। City tour bus. You're all very welcome on board. Before we get going, just first off, can you all hear me upstairs? Yeah! Well, that's upstairs. My name is Paul. I'm going to be our driver guide, okay? For those of you that are new to the bus, of course, it's a hop-on, hop-off tour. The whole idea is that you jump on and off this bus as much as you like at one of our 25 stops along route. Now, we will be stopping at all stops, so don't be worried about missing our stops in motion. Just use a bit of common sense. We will encounter some bikes and trees and stuff like that. So if you're upstairs, there's no roof above your head. Just be mindful of that. So this is O'Connor Street. 800 বছর। So this street is one of the widest thoroughfares in Europe. Only the Champs-Élysées in Paris is wider and longer. So the plan is we're going to head up this street, we're going to go around one of our Georgian squares, and then we'll come back. What's going to happen? Children, yes, definitely children. In fact, half the population of Dublin at the moment are under the age of 35, making Dublin one of the youngest populated cities anywhere in Europe. I myself, I have 3 kids. So we're just going to follow the numbers. So we left at the beginning, which was number 1, so we're just going to make our way to stop number 2. Now stop number 2 is going to be for the Ulane Gallery. Now Ulane, he was one of the largest collectors of precious art in the world. Unfortunately, he died in the sinking of the Lusitania, and that was off the Cork coast back in 1915. Now much of his collection is actually now housed in a building coming up on the left-hand side. What day is today, guys? What day is it? I was working the whole weekend. It's a Monday, is it? When you do pop in, remember it's free, okay? Also located in here is the Francis Bacon Studio. Has anyone heard of Francis Bacon? Yeah, he's quite famous, isn't he? In fact, one of his paintings sold in 2013 for a world record fee of $142 million. Now, a lot of people think of Francis Bacon as being a British guy.
Now, he did live most of his life in the UK, but he was born in Dublin. In his early years, he grew up in Dublin. So when he died, his family donated his studio to the people of Ireland. Now, the problem was that studio was over in London. So a team of experts went over to London, documented everything in the studio. They then decided to dismantle his studio. They basically brought it back to Dublin and they rebuilt it. I'll warn you in advance, it's like looking into a teenager's bedroom. Okay? He was a messy worker. He found 14,000 items in that one room. 14,000 in one room. By the railings, by the wall on the right hand side, we have the Garden of Remembrance. Now this garden opened in 1966 on the 50th alley. It's called Children of Lear. According to legend, children were turned into swans by the wicked stepmother for 900 years. So like I said, we began this tour on O'Connell Street. We're just going to re-enter the streets. You can see it coming into view. I'm from this side, I wouldn't say. What I don't understand is, how can something so pointy be so pointless? Yeah. I'm not a big fan myself now, to be honest with you. As we pass the pole on the right hand side, keep on looking right, you'll see a grey building with Corinthian pillars coming up. This is called the GPO, General Post Office. This building on the right hand side, in my opinion, is the most important building in this country. What happened here, Easter Monday morning, 1916, a group of rebels entered that building. Patrick Pearse, one of the leaders of this rebellion, he stood outside that building, he read the proclamation, claiming Ireland to be a republic and a free nation. He called on all its men and its women to stand up in the cause of Irish freedom. And they did, although that rebellion only lasted 6 days and was crushed by the British. This is Dr. Bertray for Dublin's GPO. He's probably most famous for bringing about the Catholic Emancipation Act of 1829. This act changed everything for Catholics here. You see, before this act was passed, Irish Catholics fell under penal laws. Some of these penal laws meant Irish Catholics weren't allowed to practice their own religion, they weren't allowed to hold a seat in office, and another law meant they only allowed own a horse up to the value of £5. So he's a hero here. This street is named after him, and so is the bridge directly ahead of us. And if you look there on the right hand side, see the black monument? That's him right at the very, very top. He's known as a liberator, or emancipator. So we're just going to cross the River Liffey for the first time on this trip around Dublin, and we'll have to cross them from the north side on to the south side of Dublin. So remember earlier on I said the north side, some people refer to it as being the kind of a, how would you say, the more working class side, and then some people say the south side, this side, is the kind of upper class side. That's what some people say. There's actually an old joke here in Dublin. The only reason a south side girl would cross onto the north side of Dublin would be to get a handbag back. That's an old joke here in Dublin. It's terrible, I shouldn't be telling you that. I'm a north side of myself. বন্ধুরা আপনি শুনতে পাচ্ছেন চালকের জোকস, উনি একটার পর একটা জোকস মেরেই যাচ্ছেন এবং ঐতিহাসিক জায়গাগুলি দেখাচ্ছেন। তো আমার কাছে খুবই ভালো লাগতেছে এবং আমি অনেক এনজয় করতেছি। যাই হোক, 28 ইউরো দিয়ে এই বাসের টিকিট নিলাম, ট্যুর বাসের, ওয়ান ডে ট্যুর বাস। সারাদিন ধরেই আমি ঘুরতে পারবো এই বাস দিয়ে। আপনারা আসলে অবশ্যই এটা নিয়ে। Sorry guys, if you look directly ahead of us, you can see this college, founded in 1592 by Queen Elizabeth I of England. Now Queen Elizabeth, she actually wanted a college built here in Dublin because she didn't want her loyal subjects having to travel to Europe
where they may fall under the influence. 85 calf skins to make the book. It is beautifully decorated. It's also written in Latin, which means I don't understand the word. Now, if you're going into the old library, it's the next stop. You will have to pay in. Of course, just go round to that college on the left. Now, the thing is, that movie has already been out in the cinema. You actually may have seen it already. It was called The Pope's Exorcist. Also on display in the old library, you have the Brian Brew harp, the oldest harp in Ireland. And it's this harp that gave Ireland its symbol, its emblem. Behind me, and when you see a gap in the railings, you go through the gap. So it's going to take you about 4 minutes to walk there. Little word of warning, a little word of have never built on that greenfield site. Before the college was here, there used to be a monastery here called All Hallows, going back to the 12th century. That monastery never built on that greenfield site. So what you're looking at there really is the original height of Dublin. This side of the railings, well, it would have been built up over the many, many centuries. Now we're going to tell you more about the history of this college on the left hand side, okay? It takes up 47 acres of the city centre of Dublin, so we will pass it again. But for a few minutes we're going to leave it behind. I'll come back to it. If you want to go to the college later on, I'm going to stop at stop number 10. That will also be for the college. Now the building there has some orange writing on it. What does it say? It says National Gallery of Ireland. That's actually the Millennium Wing of the gallery, okay? Now I'm actually not going to stop here. I'm going to bring it around the block to the old part. The old part dates back to the 1860s. Now if you want to go to the new part, well, enter through the old part first. It's all connected on the inside, so you're not missing nothing. George Bernard Shaw, famous Dublin writer, he once said he owed his education to the gallery at our next stop. Now George Bernard, actually the Irish Parliament there on the right hand side, dates back to 1745, designed by a German by the name of Richard Cassels. There's two chambers in that building, the upper and the lower house, or the Dáil and the Shannon is what we say. Look there on the right hand side, you can see a closed brown door on the right hand side. That's actually an entrance to a museum here in Dublin. It's not open, it will open in another hour or so. It's called the Museum of Natural History. Everything inside that museum is stone cold dead and stuffed. So if stuffed animals is your thing, well later on this will be your stop. This is number 6. Now admission in there is free, but on a Monday they don't open this early in the morning, okay? In fact they open in the afternoon. Right. Coming up on the right hand side we have more government buildings. These buildings are home to the department of our Taoiseach. Now Taoiseach is an Irish word, it means chieftain or leader. So basically what we have on the right hand side is the department of our Prime Minister. Have a look. Our current Prime Minister at the moment, he's called Leo Varadkar. Now I often spot him in this area. I'm on the lookout at the moment. If I spot him I'll let you know. You keep your eye out as well if you don't mind. You can't miss him. He's about 7 foot tall. Well, he's not that tall, but he is very tall actually. I'll never measure him, but he's about 6'7" or something. 4 of these 5 Georgian squares. In fact, coming up on the left hand side in just a moment, you're going to see the smallest of the 5 squares. It's called Fitzwilliam Square. Now this square coming up on the left hand side is also the last privately owned square in Dublin, which means only the people living facing the square have a key to its gates. So that's a private garden. I'm from Dublin, I've never been in. There's a nice restaurant on the right hand side called Fire, and there's a beautiful watering hole on the left called Café on Seine, one of the finest bars in Dublin. Again on the right hand side there's a church with a red door. It's called St. Anne's. Now the church itself, it's not that old. It's around 250 years old. And now the reason I even mention that church is because someone famous, Kingstown. Now Kingstown has since been renamed, is now called Dunleary. Dunleary is a lovely harbour town located about 8 miles away. You can make that exact same get out of the city centre. A lot of people that come to Ireland, they come for the scenery. You've probably seen it on all the greenery on TV. But you don't really get that in the city centre. So you have to get out. Travel out a few miles. The easiest way to see the scenery or coastline
jump on that train I just mentioned. It only costs a couple of euro. For a couple of euro and less than 30 minutes your time, you could be out in one of our coastal towns. Definitely, if you have a half of them back in 1204. Although much of the old medieval castle actually was destroyed by a fire, and that was in the 17th century. So if you are taking a tour of the castle, it's the next stop, okay? The old part and the new part. If you look on the left-hand side, see the red brick building? That's the castle. If you're going, it looks like a palace. Head for those black railings I just showed you there. That's where the tour begins. Now, if you don't have to pay, it costs €10.50 for an adult. Inside there, you'll get to visit what is said to be the second largest crypt in both Britain and Ireland. You'll also visit the resting place of Strongbow himself. But because of the Reformation, today, this is also Anglican. You have to pay into this cathedral. It costs €9. The entrance is just coming up here on the left-hand side. If you go in there and pay €9, you'll get to visit the resting place of its most famous Dean, Dean Jonathan Swift. While you've been Dean here, he also wrote the book Gulliver's Travels, which you may have read. This is stop number 14, St. Patrick's, which is coming up on the left-hand side. Now, they normally cover the top of the gate in fake snow for the Christmas ads. So what I'm going to... You would have guessed that. What you probably wouldn't guess is the second largest Guinness brewery in the world. Well, that can be found in Nigeria, in Africa. I don't know how he managed. I really don't. Now, some people reckon it was the Guinness that did the trick. Sure, there must have power station. No longer a power station today. It's Rowan Co. What's Rowan Co? It's a whiskey distillery. Who owns it? Guinness. You see, Guinness own everything on the streets. Everything you see on the left, everything you see on the right is part of the Guinness brewery. There's actually 3 tunnels linking both sides of the brewery which run underneath these streets. An old church. But if you have a look at the spire of the church, it's made of glass. Right hand side. Now I'm going to be honest with you. It's not a church anymore. Today, it's a whiskey distillery. Yes, sure, why not? This is called Pearson Lyons. It is now home to the Irish Museum of Modern Art. So modern art is your thing. Well, a building, it looks like a French chateau, doesn't it? That's called Dr. Stevens's Hospital. That was the very first public hospital in Ireland, opened in the 1730s. Now, it actually closed as a hospital in the 1980s. Today, it's now headquarters of the HSE, which stands for the Health Services Executive. They're the people that were Kingsbridge Station, but got renamed in 1966 after Sean Newson. Something in front of it, look at it. 152 acres in size. Now that probably means nothing to most people. Just to put a different scale onto that, if there's anyone familiar with Central Park in New York, surrounds this park which you're just about to enter, is actually 11 kilometers long. Now this is going to be a big park. This avenue I've just entered is actually 5 kilometers in a straight line. This avenue is called Chesterfield Avenue. It runs the length of the park. On either side of this avenue here, you have gas lamps. Now these are believed to be some of the oldest gas lamps which are still in use anywhere. Coming up on the left hand side, you're going to see the Wellington Testimonial, built for the Duke of Wellington. He defeated Napoleon at the Battle of Waterloo in 1815. His monument on the left is actually the tallest obelisk in Europe. It's 205 feet tall. Near the base of the monument you can see metal panels made from can of metal taken from the Battle of Waterloo, and then some of the scenes of the battle. Zoo. If you go to the zoo, it's straight to the roundabout. It's just up there on the right hand side, okay? I'm actually going to stop just back here. It's a short walk. So basically over there on the left, you'll see a green fenced off area. That's Dublin Zoo. You can buy tickets at the gate. It costs €22 for an adult. Now Dublin Zoo is one of the oldest zoos in the world. It actually opened in 1830. Dublin Zoo is famous for its lion breeding. Lions!
In 1927, a famous lion was actually born at Dublin. Harbour went on to become the face of MGM Studios in America. So if there is anyone on board familiar with any films made by MGM, well, you would know a lion roars at the start of the film. But that's actually a Dublin lion, born right here in the zoo. Yeah. Does anyone want to jump out? This is our stop. This park would rent a bike. There is a bike rental shop coming up on the right hand side in just a moment. You can rent bikes there by the hour or by the day. They also give you a map of the park, so you can actually just follow the route that they give you. Now, when people go cycling around the park, they normally look for deer. There is wild deer in the park. They're called fallow deer. They've been roaming the park since 1662. So that's another thing to see in the park. Now, the reason it's in both languages is because both languages have equal standing and a constitution. I'll pop off here. This is number 22. I'll show you where to go. You're going. Did you say green? No. Did you say brown? Someone said brown. Thanks for that. It's not brown. To the lights, and you will see it is in fact red. Try that later on. We're now making our way to the old Jameson distillery. Now, John Jameson, he founded a distillery in this area going back to the 1780s. By 1976, his distillery actually closed down here in Dublin. So his old distillery in Dublin has been turned into an exhibition centre. Now, the reason we distill 3 times is just to be sure. That was just me messing, okay? We don't speak like that. We also don't say top of the morning to you either. Actually, someone got on my bus the other day and he said, shiver me timbers. I said, I'm Irish, I'm not. Wide Street Commission, that was a commission set up in the mid-18th century, the widest of the streets here in Europe, sorry, not Europe, Dublin, and widest of the bridges, just to make them more European-like. You can see there, you can see the Halfpenny Bridge. Now, the reason we say halfpenny is because for 100 years, it cost one old halfpenny to cross that bridge. Now, the good news is today, it's free. Everything on the other side of that bridge, everything on the other side of their bus is Temple Bar. Now, earlier on in the tour, I mentioned Temple Bar because we passed it from the opposite side. Temple Bar gets its name after Sir William Temple, who owned the land in this area going back to the 17th century. A bar is just an old word for a walkway along a riverbank. And as you can see, Temple Bar is along the riverbank. It has got nothing whatsoever got to do with a pub. Although Temple Bar is famous for its pubs. In fact, there's even a pub in Temple Bar called the Temple Bar Inn. It is the most photographed pub in the world. Everyone goes there to get the photograph taken outside of it. But that has got nothing got to do with the area itself. Save you, I reckon, about 25 minutes on a bus. If you're not sure, if you're a bit lost, come down and ask. We're here to help. This is stop number 25. Now, I'm actually running 15 minutes behind schedule. I should have been here 15 minutes ago. But anyway, nothing you can do. Once I get to our next stop, basically, I'm going to leave straight away as a new tour. So you're more than welcome to stay on board this bus, and I'll bring you around any bus stops that you have. বাস থেকে নেমে যাচ্ছি আমাদের মাই গড 1 ঘন্টা 58 মিনিট ছিলাম এই বাসে নেমে গেলাম বাসের ড্রাইভার অনবরত ইংরাজিতে ডাবলিন শহরের রাস্তাঘাটের পরিচয় দিচ্ছিল হিস্ট্রি বলতেছিল আর আমাদেরকে সব জায়গাগুলি ঘুরিয়ে ঘুরিয়ে দেখিয়েছে ভালোই লেগেছে ম্যাগনেট কিনতে আসলাম নানা ধরনের ম্যাগনেট এখানে সো কোনটা নিব একটা নিব
আর কোনটা নেওয়া যায়? তো এটা একটা নেওয়া যায়। ডাবলিনের লোকাল এরিয়ার বাড়ি ঘর। তো আমি ফিরে যাচ্ছি এয়ারপোর্টের দিকে। যে জিনিসটা দেখলাম যে আয়ারল্যান্ডে পড়াশোনা করার মতো অনেক ভালো ভালো ইউনিভার্সিটি রয়েছে এবং স্টুডেন্ট হিসাবে এসে এই দেশে পার্ট টাইম জব করারও অনেক অপরচুনিটি আছে, প্রচুর পরিমাণে জব আছে মার্কেটে এবং ভালো সুন্দর দেশ। আর ভালো পরিবেশ, সব দিক থেকে মনের মতো একটা দেশ। আর যারা ইউরোপের অন্য দেশ থেকে আসতে চাবে তাদের জন্য বেশ ভালো। এখানে বেনিফিট ব্যাপারগুলো আমি যতটুকু জানলাম যে এখানে 2 বছর থাকার পরে তারপরে এলিজিবল হয়। তো আমার মনে হয় ভালো করে খোঁজ খবর নিয়ে এখানে আসা উচিত। যারা আসতে চাচ্ছেন তাদেরকে বলবো ভালো করে খোঁজ খবর নিয়ে আসেন। যাদের ফ্যামিলি আছে তারা অবশ্যই ফ্যামিলির সবাইকে রেখে একা এসে দেখে সব কিছু বুঝে তারপরে ফ্যামিলি নিয়ে আসবেন, তা না হলে সমস্যার সম্মুখীন হতে হয় বা বিপদে পড়ার সম্ভাবনা থাকে। কারণ এখানে বাসা ভাড়া অনেক হাই, সবচেয়ে বড় কথা বাসা পাওয়াই যায় না। যতটুকু দেখলাম কাজ পাওয়া যায় এবং এখানে কাজ করলে সপ্তাহে 1000-1200 ইউরো, 800 ইউরো নানান ধরনের কাজের উপরে নির্ভর করে আয় করা সম্ভব এবং প্রচুর কাজের জায়গা আছে যারা স্কিল ওয়ার্কার তাদের জন্য আর কি। আর নর্মালি যারা কোনো কাজে স্কিল না তাদের জন্য একটু সমস্যা, কারণ তারা যে ধরনের কাজ খুঁজে পাবেন না, তাদেরকে কম মজুরিতে কাজ করতে হবে। ভালোই লাগতেছে পরিবেশ, বাড়িঘর সব কিছুই ভালো, প্রতিটা বাড়ি ঘরে গুছানো সুন্দর, রাস্তাঘাট সব কিছুই সুন্দর। একদম অনেক সিমিলার ইউকের সাথে অনেক মিল আছে। পাবলিক ট্রান্সপোর্টও ইউকের মতোই অনেক মিল, প্রচুর পাবলিক ট্রান্সপোর্ট আছে। ভাড়া অনেক কম, আর লন্ডনের তুলনায় এখানকার ভাড়া অনেক কম। অনেক দূর দূরান্তের ভাড়াও দেখলাম অনেক কম। তো লন্ডনের ট্রান্সপোর্ট খরচ অনেক বেশি তুলনামূলক ডাবলিনের থেকে। জানি না কেন গভর্নমেন্ট সাধারণ মানুষের দিকে দেখে না। ইউরোপের সবগুলো দেশেই দেখলাম যে পাবলিক ট্রান্সপোর্টের ভাড়া অনেক কম, শুধু একমাত্র লন্ডনেই অনেক বেশি। আপনারা দেখতেছেন এখানকার বাড়িঘরগুলো খুবই সুন্দর, চমৎকার। এটা অবশ্য শহর থেকে একটু বাইরে, বেশি দূরে না। মনে হয় শহর থেকে সেন্টার থেকে 15 থেকে 20 মিনিটের মধ্যে এই জায়গায় চলে আসা যায়। ভালোই। ডাবলিন ভিজিট শেষে, ডাবলিন দেখা শেষে আবার ফিরে এলাম ডাবলিন এয়ারপোর্টে। তো আজকের এই ভিডিওটি এখানেই শেষ করছি।
আর সঙ্গে থাকার জন্য আপনাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। দেখা হবে পরবর্তীতে কোনো ভিডিওতে, দেখা হবে নতুন কোনো জায়গায়, নতুন কোনো দেশে বা নতুন কোনো শহরে। তো সেই পর্যন্ত সবাই ভালো থাকবেন, এই প্রত্যাশায় আজকে বিদায় নিচ্ছি। বাই বাই।